Lang buku sarpo teron arong karbi lapen kuki aron ahut apran kedam aturapan kaciki mo. Lang dulu, ada lang matila. Patumi Dator Police Station ke parlo along juhu along special si kangdang ame kang nipo. No development. Dalam mara arah rapi, resep konsep kacisi masai. No bridge. No bridge. Kardom inglong kriya birta pendili sami nirtina tiron pi non birta thi pi pen arju ponitha. Pini there ni phaing ko rapliani Borjan constituency arlo sarpo teron arong surhini rapliani kan karbila pen kuki aron thama ahut apran kedam bang craser kep abang phuatu mapan kachiki mo asai kedeng pon labang so apran kedam nang ko alamolake kuki ok chumprana songatum rong asorapan chingwai chingsaira pang samjin nangpu rong asor ahemarlo bang inkoira pho abang phuapan hang etsi gopai kelang no abang phuatum halaso arni bang craser cap abang phuatum apran dam nanglo bonta gopai ke me abang phu bang trogatum hili amu kithia than along kerorea jok pini arni anta bang so apirthe along dokoklo lapen bang so kachikimu along APHLC asong japo Samson teronatum chetongton tangte ke phovek abang phuatum alam thele puthot arju pondona Constituency long lit usi ini ke berta ke long dun hai samila ni claim pu la pen long labji usi ini ke ni tum arju long le hai nase labang so la ganon ke long le lang atum phan samini le council sor phan made CM turam mo hang phan kachuni dun kangtung mangalang lo non jitu ni tumarong dak sarpoteron rong lam ku model le salong dak labang so kukil ben kar biarong ke povek atumo abang pu bang thi kelong le hem tun dulang asil abang so kelong le tu pastame ke ti pasir tu ke pasir ni masih aku bang dulu bang atau masih ini banyak ke damai ibon masih pati jana amat mani ken kam si tior dulu masih damang lo mana pesan kok masih hala ini bang ni long dulu baik ini bang hem malu tu bang lo masih hem malu jai thoman arti dulu masih kini dung ta arti dulu masih tak soja masih kini lo kam kini cak lo ini tak ini ke tang dam lo masih kam kini cak masih iri lo Abdullah yakin pun Abdullah masih yakin pun tak yakin bang Robert mana ni bang Abdullah cit kami pasal ni bang kelaan lo masih ini rampi betul lo jaka arti dulu bang pu firing hoke karah itu tahu masih ni dom jai lo masih dom jai lo masih tengki cip puy masih tong phok jai lo Patumi Dator Police Station ke parlo along juhu lamang topi arong along APHLC kangdang ame kangni labang so ame along non ke bangji MSC ke lik along Dwarbagri pen ke thodun jia bang mate candidate Mongol Singh Intia hin pen kaningji pon ke ilitum election ke joke musuri kumbor longji menepule ke jokali ilitum ke nangji ke hemprek lapen mithang along le philang ingbu pedat nangji towar mesen nangji dolong mesen nangji lapen osomar lo charli mesen longji menepusi ke jok non ke ilitum apan hemprek alam kichun jikali non ke seat capsi pek thurong lapen job card lapen arta ke onga tumapan tangka surgi thom pichot ke ilitum unity un e lasi non pen ke kamatha chikerla nangpo lapen non arlong chuhu aradatum akisung ke nilijong si ki hailu pulote pajok bon poputa radaphan thantekang lapen Dhonsuri constituency pen non MSC kilik along kachepate dunja bang mensing tokbi alang lita chetongdun lapen Dwarbagri APHLC office konchun bang Janaram terang lapen assistant konchun bang job tokbi atumta chetongdun lapen penang an radatum chetongdun Karbiang long rapan pakan si karong pilo ingong kire bertapen si pini nilinang kahumri laka dak halo pini racharia song ate APHLC pini ladak meeting do salanga tomo khani li karju pon kangtung ladak kacheton donara tom khani larju pon lang kasi hai ladak
kon lang tangte pini ate hai nang lepani lege kardu kon kang tung lalo pini yang li ipetio sialong yang li pini labang so racharia song nang li meeting nang itu nang li kosono nang li labang so phana li ko pini ngi chhe nang nang itu ni la ke lo makan ni sampai la kan ni arong tik la sila sono sono taksi di tu non ke bangnya phan bang ke lang ni phan bang ni tin ke ji tu tik ni tin ni chethe alang li phana bang ke nang atum ning chethe pe melo chethe pe mela puthon ni li ingirun dam itu alang tum phata meni li atu kon lang Kaya ni pini nang tu labang so ipetio si racharia song nang macam tong pini kes nang nang ini masih kandidat masih dah posisi ada ketong. Ngali ning arong pik lo. Ni ngarong pik. Lapin lang la alang li phan senang atong bang ke labang so non ke bang ji emi selection bang kanang atong li kum si jobek ko. Kangge ni nang li ko pio posin ka nang li ning karong lo padang tha. Nili ning karong ke la langit. Mane lang litum kacicakang asom jumisen kang kacicakang nili ning karong. Lang nagsi lapyan tawar komisen di kamukang bithanang posin nili ning karong. Kate ke hai nili silam kari bang tung lalo 6 sidur awareness nang la company bang lo tang de labang so lanong la ke chia so tong phan la amen ing tham ji pu la kang khanang ji pu lam the labang so puthak la BJP sarkar tum pen la pen la tum claim pon lo matang te BJP government atum ke la ke wosaru lang chingdu som sarsi prat ko system se claim cha athema ke claim nahi ke 1951 a sorting pe claim nahi kitame non bank ke 2003 pen putel ladakh bank ke ing than thedap teng pinang la si ladakh bank ke lam ki chakri pudo a sorting ang claim pon chono la ke claim pon pedet pole BJP sarkar tum claim pon pedet pole pudon kitame hingone te BJP sarkar na tum claim te dar hingo ne pusina le pulo te la so putha ke bilon te ki pu boy phiji ke ni tum pu boy phiji mane lalo hala $6 arona teng pen hala paragraph 2 sa paragraph 7 na teng tang de sar pini nang to labang so dak along nang tum ke bang labang so apu thang ngali pini ngali tharik ha pini neto na dak along chulong ke bang ke lalo neli tum ke 6 sidore barne sabang tum ni ke bang na se la karbiang long along 6 sidor alam kota kisuma na tum kichini ne dolam na se hal ha karbi tum han ke pachini dam ke nang so na se nili jongjong ino na bang ke khan pachitang ne da tahai ba nili phanang chini da tahai ka duar baguri ara da tu na se nili la non ms to kitame nili phasi mane la alang ni duar baguri long don arab tu pik duar baguri lo alang like don suri long a candidate lo non episode sipen a candidate lo na se nili tum bang ini nili kitame don suri long sini percha an pan ke nili kitame rabun po lapen alang ni kitame nili paning kang sam dolo lapen hei pan ke ching hondo lapen karbiang long ara chiduk kitu na so putha alang li kitame kachijin so do ko yoni si je karbiak hei pan ke kang pu pon yo ning hang se alang li kitame dak duar baguri lo don suri pen halloween kitame alang li arni chi pamam pen lada duar baguri ara panang chi han chi mumdur nili long na chi todu alang li han ni ning ku lo la pen kitame pini dak na chi tong don along chuhu asal gari gambar pendang lo na pendang mikar salar tu pendang lo kan mi ni ning samping lo kasi kibang jilang an tame alang litum ninga klong pen nang sirap na citudun poputi alang litum nitum kana cicak dolo na sa hokpet ni litum ipsc ke pan kabya poputi arnam beta yerjumin ang pidulo na pen monitor tame yerjumin ang pidul bomlo ang ka analisi lake alang litum ke hang pensi ndak kanang tumri lo atema alang lita ladak luar baguri lo bukan ni ditang lo adon orang topi las alang lita kami ukor adon orang pan kata dilo ya luar baguri arar pan kami alang metang constituency pan imbat dia kami alang luar baguri pan takang hon kajin sodo koklo la so posi luar baguri arar kami don surya arar ateng lo karbi lo kolang di matha se je karbi anglong ke do karbi tum an
pacing tour je panalang dia ni hang si dak luar baguri arat hang si kami sik sidu alam kotak kami bah hempre alam kotak kami lahai ke kan cimun je panalang kami alang dia portion pen alang di ladak along cuhulong pini nang humri si alang ni to long miti nang dodun si alang dia apor nang cian lo kasini samlo alang di kami amethang a constituency pen ke haje angring thepik lo bahai elo pole alang li pan pusi kami hingone lo Pini there ni phaing kora pli surihini rain kora hini lakhaing kora trok Dwarbagori MSC constituency ke parlo dalamara angkangpi Dadhora Diflusa polling station ke parlo pini hawar arat lapen dalamara branch ke SE atum chelang dunsi local MSC mate forest board chairman aphan hawar arat atum ning kang samse lapen aning kipung kachepaklang hadak hawar arat atum pen kachisong nang ko kalam theke MSC Richard Tokbi kedam tang ning kan phuang bong ke claim nangji development asai me lang lapen towar hehu kachi chak pondo ko kapita non ke alam chak chipapling pedera jok hawar aratatum ning ki pung pen MSC aphan non election ahut vote jok je pusi klardak pen nang pachini dun adun thu hawar KSE atum aphan pherangke karjo hut nangke than dun ke Richard Tokbi aphan ke MSC ticket pilong le lapen abatai lo dolamara KSE atum aphan nangka chong thui lasi tiket pidet te ahiring tarak pen chisong ji puta hang taram Bipan ke ni tum peneng ben ke Richard Tokbi bipan ke vote jok tek telo dolomara ratum vote jok jeloma dolomara ratum vote jok jeloma dolomara ratum vote jok jeloma Richard Tokbi ni tumarang chong thui dat loma dolomara ratum Richard Tokbi dolomara bhanang chong thui dat loma dang te nang le tum KSA hoi pen mantela pini di pluso arat hoi pen mane ke song nang ko thak nang le tum thetheni than podik tha to aprang si media person dum dang na chitong dum phanta akiro pipar piglo pini ne tum dak kachistong nang kok lake protest against the failure of MSC Richard Tokbi number 26 Dwarbagori constituency laso pathak ni tum chesong pon lo ni tum ka chesong pon lake dolomra KSA branch la pen ke dak difluso arada tum pen si tum chesong pon lo ni tum chesong nang kok lake ni tum batai ni tum MSC Richard Tokbi aphan ni tum memorandum pidam lo bon sita ni tum alam nar jujai ko pipo sinar jujai det ba lake ni tum non du ke ni tum ele ningi thilo ningi punglo ningi jang jelo ning siksak laban lo ni tum pipo sining siksak ning jang jema ni tum jo non puan da dolomra lok chingthur dun delang MSC Richard Tokbi ni tum phan dolomura ra phan nang pa develop po punon puta nang pa develop lelang ni tum jo non puta mu pen nang li tum theklong lo towara we non puta towara we lang la pen ke dilong da we la pen ke current da we difluso arat tum non puta current chi thorong lelang hello ni tum arlok da difluso hawa long ane nilitum KSA hoi pen nilitum ka chisong la pen nilitum apuso son ke down hello ane nilitum la da sorok tame nilitum ke begwar kache thelong la pen nilitum non Richard pukarilo sitame la da nilitum Dwarbagori pan MSC nilitum chu phai den elo sita la MSC ke bang ye hot ebang pukili je hor bang kani to manang chakang po dilong nang pipo ali nang pipo baji kunu samay border pitching dame nang pipo busini tum hancha bom sitame ni tum anuda nur panda ni tum ahok lo bon pipo ni tum pidun po la tame ni kan po pa kra chong thoi da ako nang chong thoi da ako inur bang tam aklo sonak thak bang le po la tanang chong thoi da sitame non Richard sa bang ke ne alang li bang ke non ni tum ma thalo